Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa. Paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphones. Di kayan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text, kung bako man importante o rugna sa laogan Santa Misa, mantinirong tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Please rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you
as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ, our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee, until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di minasabotan asin nautoban sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatayan minaan padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan, bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ikaw mamumuto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinapang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran ka ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ngunya 9 sa ikaduhang semana kan Advento. Ang mga intensyones ka sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Joey and RB. Thanksgiving offered by Nolasco family. Special intention for good health of Irene offered by Messenbird family. To pass the exam of Angela May Orolfo offered by Orolfo family.
for continuous healing of Father Vicente Magdaraog and Savi Marie Magdaraog, offered by Madonna Magdaraog. Special intention offered by Berin family. Special intention for Clarissa Blanca, offered by Joey and Darby. For safe travel of Ines and Malu, offered by Maria Ines and Malu. For the eternal repose of the following souls: Erlinda by Llarena family. For all souls, offered by Joey and Arby. For Beda, offered by Noni Nashon and family.
Sa liwat, Diyos marhay na aga sa indo gabos mga tugang. Matindog na po ang gabos as inawiton yato an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nagdidebosyon kita kisan Judas Tadeo na sarong tabang sa pagtalubo ta sa pagtubod. Siring man sa ebanghelyo ngunyan, tinatao si San Juan Bautista, saruman na tabang sa pag-andam kan sa tuyang puso para sa pagdatong kan Mesiyas. Puunan ta ang pagselebrar sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo maherak ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan maherak ka. Maherak man lugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, pakitanyugaan sa mong mga puso, sa pag-andam kan mga dalan kan sa imong bugtong na aki. Tanganing sa iyang pagdatong, magkanigo kaming maglingkod sa imo sa malinig na isip. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon yato an enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Ako ang kagurangnan sa indong Diyos. Napupugol ko ang sa indong tuong kamot, asin sinasabihan ko kamo. Dai kamo matakot, tatabangan ko kamo. Dai ka matakot, Hakob. Ulod na makaherak-herak, Israel, kuto na daing halaga, tatabangan ko kamo, olay nin kagurangnan. An banal nin Israel, iyo an sa indong paratubos, uya gigibuhong ko kamong pangginik, bago asin matarom na pangginik, sa indong giginikon asin rurunuton an mga bulod, asin an mga bukid gigibuhon nindong siring sa ata. Sa indong hihimalidon, asin ipapadpad sinda, kan duros, patin iwawarak sinda, kan makusog na paros. Alagad kamo, mag-uugma sa kagurangnan, asin magmumuraway sa banal ni Israel. An mga dukha, asin daing sukat, maghahanap ni tubig, asin daing makukua, an sa indang dila, mag-aalang sa paha. Ako an kagurangnan, mahinanyog sa inda. Ako ang Diyos ni Israel, daing mapabaya sa inda. Papabuluson ko ang mga salog sa mga kapatagan na daing tubig, asin ang mga burabod sa mga kabab-an. An kadlagan gigibuhon kong danaw, asin sa alang na daga, mabulad-bukad ang mga tubig. Sa kadlagan itatanom ko ang mga kahoy na sedro, akasya, asin olibo. Sa lantad, matanom ako nin kahoy na hunipero, asin ulmo, kataid nin sipres. Tanganing mahiling asin mamidbid,
mamasdan asin maisihan nin gabos na tawo, na ini ginibukan kamot nin kagurangnan, linalang kan kagurangnan nin Israel. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Uumawon ta ka sa kuyang Diyos asin hadi. Umawon ko an sa imungaran sagod paman. An kagurangnan marahayon para sa gabos, maheherakon sa gabos niyang linalang. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. An gabos mong linalang magpapasalamat sa imo, an gabos na banal mag-uumaw sa imo kagurangnan. Ibabareta an mamurawayon mong kahadean, asin an sa imong dakulang kapangyarihan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Ipamidbid sa katawuhan an mga gibo mo nga ngalasan, asin an kamurawayan ni sa imong kahadean, an sa imong kahadean dainin kasagkuran, magdadanay sakod paman an sa imong kapangyarihan. An kagurangnan maugayon asin maheherakon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkaherak. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, "Totoong sinasabi ko sa Indo, mayong tawong namundag sa kinakban, na urog kadakula ki Juan Bautista. Alagad maski ang pinakasadit sa mga tawong pinaghahadian kan Diyos, mas dakula pa kisa ki Juan Bautista. Puon kan panahon ni Juan, sagkod ngunyan, ang kahadian nin Diyos nagtitios nin persekusyon, asin buot agawon kan mga tawong makusog. Ang gabus na propeta asin ang tugon, naghula, sagkod ki Juan. Kung magtubod kamo, siya iyo an Elias na madatong, an may talinga sa paghinanyog, maghinanyog." Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwa po bang tawo sa buhay nindo na nagtabang sa Indo na magpararom kan katolikong pagtubod? Do you remember any person or persons who helped you grow in faith? Iniisip ko ngunyan ang sa kuyang mga magurang, si mama na nagtukdo sa kuyang magpangadji. Kada Miyerkules, dinadara ako sa simbahan tanganing mag-perpetual help novena, magsimba. Si Papa, na pirming nagsasabi, mapakusog kan buot. Pag may problema, sasabihin niya, kusganan buot. I remember right now, many priests whose preaching I heard, many persons, friends, who taught me how to follow the Lord. Saints who inspire me.
Tiba adigwaman po kamong arog kaiyan. Magurang na naggiya sa satuya o teacher, catechist na nagtulak sa tuya tanganing magraruman pagtubod, or a friend who brought you back when you were losing your way. Maybe remember somebody who advised na magdebosyon ki St. Jude. Asin puon ka ito, day ka na nagpundong magbalik-balik digdi kada Webes. Somebody who helped you take an important step in your faith. I'm asking this because the figure of John the Baptist was like that for the people during the time of Jesus. Kan Sunday, prinisentar sa tuya si John the Baptist as a voice crying out in the desert to prepare the way of the Lord. And people indeed followed John. Kadakol kan mga tawong nagsusurunod sa iya sa panahon ni Jesus, sa tataramon kan mga tao sa panahon ni Jesus, an apod ki John, Rabbi, sarong maestro para tukdo. John was a rabbi to them and he was baptizing them with water. John helped people open their hearts. John helped them turn to God. And people listened to him because they knew na ang tawong ini wanted the best for them. As in sa Ebanghelyo po ngunya na aldaw, si Jesus, he expresses his admiration for John, for his cousin. Sabi niya, John was a wonderful teacher. Inuumaw ni Jesus ang pinsan niya. He prepared the hearts of people for the arrival of the Messiah. Mahalaga si Juan. Priniparar ni Juan ang mga tao. But you know, in this particular part of the gospel, wara na po si John. Dain na siya nakakapagtukdo. Hain si John. In this part of the gospel, he is imprisoned. Nasa kulungan, limitado na ang paghiro, pero may mga parasunod pagiraray. This part we have just heard is a transition. Ngunya na naghali so sarong maestro, the last prophet of the Old Covenant, nagaabot po ang bagong maestro. Kaparehas po ini sa eskwelahan. Pag nagta-transition from one grade level to another grade level, mahali so dating maestro, maabot ang bagong maestro. Jesus is the new teacher. And Jesus in today's gospel is telling us something important. Sabi niya, iyo, si Juan nag-andam kan sa indong mga puso, pero yaon na digdi ang pinag-andaman nindo. Kumbaga, si Juan, he prepared the place, but Jesus is the reason why that place was prepared. Si Juan, iyo ang nagtutukdo na igwang paglaom. Now Jesus is saying, uya na ang paglaom. Ako ang paglaom. Is Jesus trying to invalidate John? Ta sabi niya digdi, maski ang mga pinakasaradit kan kinakban, mas dakula pa ki Juan. Is he saying that John was wrong? That John was unimportant? Bako po. But that John was part of the old covenant, a new covenant is being born. And in this new covenant, even the least, the smallest ones, are greater than John because this new covenant is more important. Kadaklan na beses may mga namimidbidan po kitang mga tawong arog ki Juan, mapakumbaba. They prepare us for God. They prepare us to follow Jesus. Kino-correct kita pag napapasala kita, ini-encourage kitang mag-abante sa buhay, tinutukdoan kitang magpamibi. But that is their job, to prepare our hearts. Real change in our lives happen when we allow Jesus to take over. Kaya totoo dakulang tabang ang mga tawong nagturukdo sa tuyang magpamibi, nagtukdo sa tung magin marhay na Katoliko. Pero ang tunay na pagbabago nangyayari
when we welcome Jesus and let Him finally take over. Ngunya na Adbyento, pag tinugutan ta si Jesus to guide our choices, to allow Jesus to heal parts of us that are tired, to lead us into deeper life in the Catholic faith, then we start to grow. This is the invitation of Advent. Nagpapasalamat kita ngunya na aldaw para sa mga tawong nagtarabang sa tuya sa pagtubod. But now, we take the step with Jesus. This time, we stand beside Jesus and move forward with Him. Priniparar na kita ni John, inandam na ang puso, ngunyan andam nang maglaog si Jesus. Allow Jesus to push you forth, move you forward in the Catholic faith. Now that you're ready, come, follow me. Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod gan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan namimibi kami, pakiakuaan mga atang na dinudulot mi, gikan sa karahayan mo. Huli ta tinutugot mong maging mahusay an sa mong debosyon ngunya na panahon, papagkaniguan na ini maging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapos sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Sa inot niyang pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kan daan na patakaran, asin binuksan niya para sa mo ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwan niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo an sa iyang nakaman nagibo, makamtanmian panuga, nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit at sinaga, panakan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, palada na naridi sa ngaran kang kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo.
kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa, si Leon, an sa mong Obispo, si Joel, asin ang gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, Nuestra Señora de Guadalupe. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa muyang patron, San Judas Tadeo. Gabus na santos na kaidtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi untaan pamibi na itinukdo kan sa tuyang maestro. Ama niyamo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin na rin kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero Kordero kan kan Diyos Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaban, kahiraki kami.
Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninongan. Si San Juan, iyo ang nagsabing, uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asin nasa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ay makakahit mo, ikapalan kagurangan, ay makakapalan, ay kantang pamahalang, nahiligaw, pinsa kuyang dukhang puso. Buhay linawa sa pagsunod sa linakawan, pakusugan sa kaluyahan, mautob sa imong kabutan, dawang gabos sa waran, dawang gabos magbahaya, hurug na mahalaga, Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog po, mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami, mapakinabangan milugod, ining mga misteryong samuyang pinagselebrar ngunyan. Nahuli ka ini kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinaabanon na bagay, ngunyan gibuhon mo na mamuot sa mga bagay na langit nun, asin magdayupot sa mga bagay na nagdadanay.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantinir ng mga pasilidad kang sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot po sa 25,579 pesos and 75 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras din misa, nagabot man po sa 1,408 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,927 pesos and 95 centavos. Siring man, iniimbitaran po kamo na mag-atindir nin Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Sa Disyembre 13, aldaw nin Sabado, ang Bicol Voices Choral magkakaigwa po ning free concert pagkatapos nin alas 6 na misa sa pagkabanggi digdi sa satong parokya. Iniimbitaran po kamo na maging parte kang Angel Tree Program. Ini po sarong Holiday Assistance Program na anlaom iyo po ang makatabang sa mga beneficiaryo sa paagi nin pagtao sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo sa mga nasabing programa, iyo po ang sanggatos na PWD, ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Ang donor, matao po nin impormasyon sa opisina kung si Isay ang napili ninda na taawanan nin regalo. Ang deadline po sa pagtao nin regalo sa Disyembre 14, asin ang pag-distribute nin regalo gigibuon sa Disyembre 20 sa LCC Activity Center sa oras na alas 9 sa pagkaaga, sagkod alas 12 nun udto. Para sa iba pang impormasyon, magdulok na lang po sa opisina. Mapuon na po ang Misa de Aguinaldo sa Disyembre 15, sagkod po ini sa Disyembre 23 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Siring man ang Misa de Gallo, mapuon man po sa Disyembre 16, sagkod 24 sa oras na alas 4:30 sa pagkaaga. Dain na po ning Misa sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Sa mga maawot po maging Aguinaldo Mass sponsors, igwa po nin fundraising activity ang sa tuyang parokya na may temang Paskong Parol para kay San Judas Tadeo. Para sa ibang impormasyon, manungod sa nasabing aktibidad, magdulok na lang po sa opisina. Asin maawot man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 5,000 pesos, duwang tig 1,000 pesos, 600 pesos, 550 pesos, limang tig 500 pesos, Janet Oceana, 500 pesos, GCash, 10,400 pesos, Ray Gianan, 2,000 pesos, Jarius King Zegara, 1,000 pesos, Marilet Bernice, and Elna Baisa, 500 pesos. Salamat po asin Diyos mabalos. Salamat man po sa Indogabos, sa indong presensya. Salamat sa satuyang online community who are joining on the live stream and to our liturgical ministers who served at this Mass. Giraray sa aga po na morning at 8 a.m. iyo an ordinasyon kan sa tuyang duwang bagong diakono duman sa Albay Cathedral. Sa agang banggi, iyo po an sa tuyang Parish Advent Recollection, may kasabay po na pakumpisal. Sa Sabado, iyo na po an sa tuyang free concert digdi sa parokya with Bicol Voices Choral after po yan kan 6 o'clock anticipated Mass. On Sunday is the deadline, gentle reminder para po sa mga nagkuroakan tags digdi. On or before Sunday, pakidara po digdi so panregalo duman sa napili nindo. Dangan, day po pagpatuson, kami po an mapatos. Ang simbang gabi, mapuon na po sa Lunes, kung maatindir po kamo kan bangging mga misa that begins on Monday. Kung nanaatindiran po sa early morning Mass that begins on Tuesday. Lugod ining mga aldaw kan Adbiento, makatabang sa to, tanganing magkaigwang makahulugan na Christmas. Tindog po kita, an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong spirito. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw sa pagsunod ki Hesu Kristo. Salamat sa Diyos.
San Judas Tadeo, pinsan tunay ni Jesus, sa samong katika po, sinumanahig mo pa, dumawas sa mong kahugtahan, bulungan sa mong kahilangan, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman. Sa bagyo kami hinagupit, lalong nagrarong ang langit, kan buhay abaan sakit, sa dagang panumpait, dakol na simong tinabangan, bulikan simong kapangyarihan, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman, o San Judas Tadeo, kami kahirapiman.